Ja, schönen guten Abend. Wir haben hier eine Veranstaltungsreihe, die nennt sich Visions 2030, Authors and Scientists on the City on the Future. Und wir haben uns eigentlich gewünscht, dass in all diesen Veranstaltungen im Rahmen der Reihe 2 Schriftstellerinnen, 2 Expertinnen, also quasi ein urbanistisches Quartett miteinander über die Zukunft der Städte reden und dass ich das moderieren soll. Nun war dieses Panel je nach der Sichtweise vom Pech verfolgt oder vom Glück verfolgt, weil sowohl Adam Greenfield als auch Onjaki relativ kurzfristig absagen mussten. Das sorgt aber dafür, dass für Angelika Fitz und für Roddy Doyle heute Abend viel mehr Redezeit bleibt. Für mich sozusagen als Urbanistin ist in dieser ganzen fast Rhetorik einer besseren Stadt. Was ich daran sehr interessant finde, ist, dass diese Rhetorik der besseren Stadt eher die Planungsgeschichte geprägt hat. Nicht erst im 20. Jahrhundert, aber im 20. Jahrhundert ganz stark. Also die Moderne war davon beseelt, wir können die bessere Stadt bauen und die nächste Stadt wird wirklich besser als die Stadt, die wir kennen. Dann hat man irgendwann gesagt, okay, die Moderne hat versagt, das waren totalitäre Ideen, unsere Städte, und vor allem unsere Nachkriegsstädte sind vielleicht gar nicht so toll. Aber wir haben was gelernt und immer noch glauben die meisten Planer und Planerinnen, jetzt wissen sie es, wie es geht. Also sagen, die bessere Stadt ist möglich. Ich bin viel mehr auf der Seite der Literaten und Literatinnen in dem Fall und glaube, wir müssen weit wegkommen von diesem Wunsch der idealen Stadt, der perfekten Stadt. Und je brüchiger und je fragmentarischer unsere Städte sind, desto besser sind sie. What I wanted to do was allow myself to do something I hadn't done before, and I haven't written about the future before. So I started going down the route of dystopia. I imagined myself in 15 years doing a walk, which I do several times a day, just walking down the hill I live on to the sea. And I imagined a dystopian version of this. There's a Methodist church on the corner where I live, and there's a creche for little children, and I imagined an armed guard. Now, I'd be appalled if I saw an armed guard guarding a church, but as a writer, brilliant, great. Then I turned a corner and began to imagine the sea had encroached, as it will do, as it, unless we take steps. When the tide is high, the sea comes over the wall, and there's flooding, and we're being told it's going to get worse. So I imagined that the wall had collapsed, that it was no longer a promenade that you could walk along. I walk my dogs there, I won't, in the future I won't be doing that because it's gone. And it becomes a dangerous place because it's unlit. And I turn the other direction, and the police station, which is now a place you can just walk into, and Irish police aren't armed, is a fortress. And it's all, horrible and dystopian. And I was enjoying it, putting armed guards outside children's creches and closing down all the shops that I'm familiar with and destroying the landscape. But then I realized, that the person describing this was actually an older version of me. I'm 57 now, so I was imagining myself as a 72-year-old man with grown-up children in their 30s. And actually, when I got to a point, a few hundred words in, I didn't believe it anymore. And it's not because I didn't want to get this when I just didn't believe it anymore. Because I started remembering what life had been like 15 years before in the year 2000. And not all that different. I mean, there are significant differences, but not all that different. So I kind of doubled back and started thinking, what do I really believe it'll be like in the future? And the answer, I think, is not all that different. And I'm always frightened of people with big plans. I think they often bypass people and they forget human urges, human frailty. And, we've seen, Birmingham in Britain destroyed by big plans, absolutely destroyed by big plans. Big chunks of Dublin destroyed by big plans. The future is the car, then suddenly the future isn't the car. All the tramways, all the tram lines were taken away in Dublin. 30 years later, they're being put back.
And it just seems to me that the big planning, it's not that you sit back and do nothing, but I think if you are led by people somehow, if the decisions were led by the small events, by the small activities of people, the urge to convene and to meet, we'd be the better for it. So yeah, it'd be good if life was a little bit better, but I'd be always content when things are a little bit better. I live in a country that has changed dramatically over the years because of people. It wasn't political decisions. It was people who decided, this is the way it should be. This is not the way it should be. Ich glaube, in Ihrer Arbeit geht es auch ganz doll darum, dass Einzelne statt verändern, dass man sich von den großen Plänen verabschiedet. Ich habe jetzt gerade bei der Lesung vom Text von Angelika war ganz am Schluss dieser wunderschöne Satz, das poetische Zusammentreffen von Schreien und Handeln. Und das finde ich einen Kernsatz in diesem Text. Auf der anderen Seite ist die Stimmung dort gar nicht deprimiert, weil die Leute eben nicht nur schreien, sondern weil sie auch handeln und weil sie sagen, was aus dieser sozusagen Occupy-Bewegung oder Syntagma, und das erzählen die Leute genauso von Gezi und das kann man auch aus dem arabischen Frühling hören, dass daraus Tätigkeit entstanden ist, dass Schreien und Handeln zusammengehören, dass daraus wirklich viele NGOs, aber auch eine Art Makers-Bewegung, viel Selbstorganisation entstanden ist, dass sich die Stadt spürbar verändert hat. Dass Menschen begonnen haben zu handeln. Es muss diese neue Schnittstelle geben zwischen diesen Menschen, die sich in den letzten Jahren hoffnungsvoll aufgerafft haben, etwas zu tun, und der öffentlichen Verwaltung, weil wir wollen ja jetzt nicht alles privatisieren und an die Zivilgesellschaft delegieren. Das kann auch nicht die Zukunft sein. Roddy Doyle, Sie haben vorhin gesagt, ich greife das Stichwort Flüchtlinge von Angelika Fitz auf, Sie haben vorhin gesagt, wenn Sie diesen Text ein paar Monate später in Auftrag bekommen hätten, dann wären Sie wahrscheinlich um das Migrationsthema nicht drumherum gekommen. I've been writing about people arriving into Ireland for quite a considerable time now. I've been writing short stories largely, trying to get closer to people for whom perhaps English isn't their first language. It's been marvellous really, because when I was in my 20s and 30s, Ireland was a place that people left. And then in my 40s and 50s, it became a place where people came to. And I think everybody felt, not everybody, but a lot of people felt, this is wonderful. We are now part of the world. I live in a city. Cities are magnets, but my city never was a magnet really, because it was part of a country the population was diminishing all the time. And then that stopped and the reverse happened, and this is brilliant. And they bring into any city the rhythm of their life, their skills, their education, their language. It's still something of a novelty when I turn a street and find that actually there are more black people walking down this street than there are white people. And a lot of them are speaking now with Dublin accents, which is fantastic. Angelika Fitz, in einem der Texte steht was drin, das kann man eigentlich so lesen, dass Urbanität dann ihre stärksten, ihre besten Momente hat, wenn alle sich noch so fremd sind, dass sie Neugier aufeinander spüren können, einander kennenlernen wollen, dass alle sich aber so weit vertraut sind, dass sie keine Angst voneinander haben brauchen. Meinen Sie, das verkörpert so eine Art Essenz? Ja, ich habe ja das Bild von Roddy Doyle gerade wunderschön gefunden. Also erstens, dass Migration nicht nur gut für die Demografie, für das Pensionssystem ist, sondern dass es sozusagen tatsächlich für unsere Kultur essentiell ist und vor allem für das, was wir als Stadt erleben. Stadt erleben wir dort, wo wir im Vertrauten etwas Unvertrautes sehen und wahrnehmen können, aber auch umgekehrt, wo das Vertraute unvertraut werden kann. Und ich glaube, in diesem Bild, das ist tatsächlich sozusagen das, was das Städtische ausmacht. Also es muss ja nicht jede Stadt städtisch sein. Vielleicht ist Dublin, so wie es der Roddy Doyle beschreibt, in den letzten Jahrzehnten erst wirklich städtisch geworden. Sozusagen ein homogenes Dorf, das nun immer städtischer wird durch diese Polyphonie. And it struck me that that's what real planning is about.
opportunities for people to convene and come together, because without people you don't have a city. That's, I think, what has happened in the past sometimes, is that people forget, that designers and planners and others had forgotten, there are people going to live in that thing. There are people going to want to cross the road. There are people who like leaning against the wall and watching the world go by. And if you take away the wall, they're going to fall over. Mein Wunsch an die Stadt ist, dass die großen Wünsche nicht in Erfüllung gehen. Also dass unsere Städte unfertig bleiben.